Buyurun buyurun geçin. Merhabalar efendim. Merhabalar. Şimdi efendim burası Urla sevgili dostlar. Urla. İtalyanca Urla bağırmak demek. Urla. Yani Urlare. Onun için tuhafıma gidiyor ismi Urla olunca. Burası da çok duyduğum fakat hiç gelmediğim Duygu Hanım var. Zeytinyağı yapıyor. Tanışmadım ama telefonda konuştuk. Ben de zeytinyağı meraklı olduğum için. Bir dedim Urla ziyaret edeyim. Duygu Hanım'a merhaba diyeyim. Lokantasında baksana Michelin yıldızları falan almış oraya 2025-2024'te. Bir merhaba diyelim. Bir şeyler yiyelim. Zeytinyağı tadalım. Ve devam edelim. Bugün pazar günü. İnsanlar yolda yürüyorlar. Muhabbet ediyorlar. Bebeler şebeler. Herkes geziyor. Herkes merhaba diyor bana. Çok güzel memleket. Ya sevdim Urla'yı. Ne haber kız? Ne haber? Açık. İnşallah. Merhabalar. Öyle mi? Hadi bakalım. Merhaba Duygu Hanım. Zeytin gözlü bir hanım. Zeytin yapıyor. Hoş geldiniz. Maşallah. Nasılsınız? İyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Buyurun. Burası mı dükkan? Dükkan burası. Dükkan burası. Gelin bakalım. Hoş Gelin geldin. çocuklar. Dükkana gidiyorum. Bir şeyler yiyeceğiz. Bir şeyler de tadacağız. Gelin. Dükkan mı hakikaten güzelmiş. Bakar mısınız şöyle dükkanın güzelliğine? Burası Harika. 160 yıllık tarihi bir bina. Öyle mi? Bir restorasyon süreci geçirdi. Gördüğünüz duvarlar tamamıyla orijinal ama duvarlar artık taşıma niteliğini yitirdiği için Çelik 90 tonluk çelik iskelet binayı taşıyor ve yeniden Urla'ya kazandırıyor. Çok güzel olmuş. Hoş geldiniz yeniden. Hoş bulduk. Bak şuna bak. Hoş geldin Ayhan abi diyor. Bakar mısın? Çok şeker. Bakayım elleri tırnaklara. Bakayım ojelere. Ay ojelere bak. Ojelere. Ay. Küpesini de gösteriyor. Bakayım küpelere. Küpem arılı. Gel su ablası. Gözlerinde çok güzelmiş. Şeyi çek. Arılı küpeyi çek. Arılı küpeyi. Küpem arılı diyor ya. Bakar mısın? Paltomu çok teşekkür ederim. Buyurunuz efendim. Sağ olasınız. Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk efendim. Evet arkadaşlar. Gelin bakalım. Az çoktur. Zeytinin kutsallığına, şarabın büyüsüne ve sofraların birleştiriciliğine inanıyoruz. Biz Urlalı olmayı seçenler için hiç bu toprakların sahip olduğu hazineleri yaşatmak, paylaşmak ve çoğaltmak için var. Hiç bu toprakların sahip olduğu hazineleri yaşatmak, paylaşmak Ve çoğaltmak için var. Efendim biz de bu lafınızda bir katkınız olursa hanımefendiciğim, Ne güzel. ne mutlu olur bize. Biz de bu topraklardaki çıkan hazineleri hanımefendi çıkarıyoruz. Güzel zeytinyağı şimdi tadacağız beraber ama biliyorum şöyle bir şey oldu. Yıllar evvel bir konserimiz var. Çok güzel bir konser. Harabelerin içerisinde. Sahne kurmuşlar. Caz festivali gibi. Orkestram orada çalacak. Tabii yere ikram ediyorlar. İşte provaları yaptık. Sesleri ayarladık falan. Yemeğe gidelim. Basit lokantaya gittik. Zeytinyağı var mı dedim. Salatalar geldi. Maalesef bunu tekrar ediyorum. Zeytinyağı kültürü lokantalarda yok. Zeytinyağı yerine ayçiçek yağı geliyor. Yahut da ayçiçek yağından daha kötü bir lampan bitmiş bir zeytinyağı. Dip zeytinyağı yapılmış. Kötü zeytinyağı geliyor da onun bile kokar o da. Yağlı boya kokar. Olunca. Güzel tarif ettiniz. Tamam. Evet. Yağlı boya koksun. Tutkal gibi kokar. Yani Sirkemsilik yeni boyanmış odaya girmiş gibi bir koku vardır. Yenmez. Onun için onu hiç kullanmam bile. Var dediler. Ben eyvah öyle bir şey bir acaba dedim. Bir tane beyaz şişe geldi. Side'nin ufak kasabanın basit bir lokantada beklemiyordum böyle bir şey. Bir tattım. Ne marka falan baktım. Hiç yazıyor üzerinde. Hiç. İçe. Nasıl olur ya falan beklemiyordum çünkü. Sanki İspanyol yani acaba dedi şişeyi mi kullandılar içine koydular. Yok bu ne? Bunu böyle alıyoruz abi dedi. Kim yapıyor hiç falan dedim. İzini sürdüm. Beni çıktı karşınızda. Bir geldik zeytin gözlü bir kadınla çıktı. Şimdi tadı. Burası da varmış. Bakar mısın? Burası gizli bahçe. Aslında Gizli bahçe. hiç tahmin edilmiyor girildiğinde böyle bir açık Hakikaten. alan oldu. Çok şaşırdım ben de. Bunları mı yapıyorsunuz seramikle? Evet, ben seramiği seven biriyim. Seramik hep yapıyordum. Kendi restoranımızı açınca da tabaklarımızı da biz yapalım diye başlayan bir hikayeye aldı yürüdü. Bugün Alain Ducas'ın Paris'teki restoranına kadar tabak mi? veren bir Alain seramik Ducas'ın- atölyesiyiz. Anso Philippik keza Paris'teki en önemli yıldızlı şef. Alain Ducasse abi dünyadaki belki biliyorsunuzdur 3 Michelin yıldızlı 3 lokantası olan adam. Evet, en fazla Michelin yıldızı olan şef. Bizde var ama 3 tanesi de 3'er Michelin yıldızı olan tek adam oymuş. İkisinden birisi. Ben onun ta
dağlarda Saint-Tropez'in tepelerindeki bir köye, Moussier idi galiba köyün adı. Fransa'nın en güzel köyü olarak seçilmişti. Merak ettim, köye gittim. Orada da bir tesadüfen lokantasına gittim. Ev almış adam, orada bisiklete binermiş. Şu orası dumansız köy yani. Göl var ama gölde yelken de elektrikli motor var. Yeşilköy, tamam. Şeyi yok yani, egzoz dumanı yok. Motor falan yasak. Bisikletle gidiyor, yani yürüyorsunuz. Kaç bir 100 kilometre yürümek yerine. Eski bir ev, bahçeli oranın tipik katlı evi almış adam. Lokanta yapmış ama bütün şefleri oraya yolluyor, o lokantaya. Orada onlar yemek yapmasını, yaratmasını öğreniyorlar. Ve her sabah şeye gidiyorlar, iniş, lokal pazara. Mesela orada balık yok, göl balığı var. Et yok, av eti var. İmkanlarla yaratmak. Oradaki köyden çıkıyorsa. Mantar var, bol bol binlerce çeşit. Ve kendileri girip oturup masaya onları alıp pazara, ondan sonra ne yapıyoruz bunlar falan. İmprovizasyon yapıyorlar. Orada yaratıyorlarmış. Ondan sonra orada bir ay yani kalıp lokantalara gidiyorlarmış. Orası bir nevi okul gibi bir şeymiş. Bu arada Alain Ducas'ın 2 tane okulu da var. Bir tanesi Paris'e çok yakın Meudon'da, çok modern bir okul. Bir tanesi de Paris'in uzağında böyle şato tarzı bir okul. Ben ikisini de, bir tanesini gezdim pardon. Gezdiniz mi? Modern olanını. Çok büyük imkanlar tabii. Dünyanın her yerinden öğrenciler geliyor. Bu vesileyle de okumak isteyenlere de bir şey verelim, tabii, bilgi tabii. verelim. Evet tabii. İngilizce bir eğitim veren çok modern bir İngilizce mi versiyonu. okul? Orası İngilizce, evet. Alain Ducass abimiz. Şimdi yemek. Oo, yemek. Hadi bakalım. İfadeyi alıyoruz hanımefendiye. Gelin. Evet. Bu Yosper mutfağımızın fırın bile ilk almışsınız. bölümü. Yosper fırın nerede? Barcelona'dan mı geldi? Josper nereden geldi bilmiyorum ama Barcelona'dan. 2018 yılından beri bizim mutfağımızın baş parçası. Şimdi Barcelona'ya bunu ısmarlayın. Bir sene sonra verecekler. Evet, sıraya Kuyruk girdi. var Biraz ama- meşhur oldu. Bir yerli firma yoksa yapmış kopyasını şaşırırsın. Hiç şaşırmam, en alasını yapıyorlar. Çok da güzel. Ben Değişik şaşırdım. ızgara sistemleri Unuttum de adını. çıktı Bir artık. Türk malı bir Yosper var. Şimdi Yosper fırın çok yüksek dereceli bir fırın, anlatayım. Mutfak yangınlarını önlemek için bir özel baca sistemi var. Şu mutfak yangını nerede çıkar? Yağlı iste çıkar. Yağlı ister buraları kaplar. Oradan bir kıvılcım gelir ve yanmaya başlar. Allah göstermesin. Yosper bunu önleyen bir fırındır. Yüksek burada derecesi var. Şef hanımefendi mi? Kim? Şef kim? Ceren Hanım, ekibi bir tanıştırın. Ekip şef merhabalar. Şöyle tutar diyor ki şefler. Öyle şefin yüzü güleç. Bir şef gülmezse iyi yemek çıkaramaz. Öyle mi diyorsunuz? Kesin. Barman şefin yemeğini yiyemem. Şefin yüzü böyle, bak yüzüne bak. Ceren dön. Böyle mi? Böyle olacak. Gül Çünkü Ceren. baharat adam şey yapar yani, tuzunu fazla koyar, biberini koyar, onu oraya atar yani. Şimdi Herif- servis herifin- adrenalini var. herifin natürü kötü. Ama onu bir cebe koyalım. Bu serviste yukarısı kaynıyor falan. Burada tabii bir disiplini ve ritmik olmak Tabii ki, için tabii ki. Hayır, değil mi? Yani bir yeri yönetme hali var ama Bağırma, normalde şimdi burada bağırmadan bir ses vermek farklı. yükselmez. Bir azarlayarak hani Yok öyle bir hakaret şey değil. eden Hayır. bağırma var. Bir de hadi çocuklar falan yani hadi çocuklar bağıracaksın ki ses öne çıksın. Tabii o motivasyonu Tabii burada kanalize çak şuk etmek şuk şuk bir için sürü tabii. şey var. Hadi bakalım hadi ya falan yapacaksın ama bana bak seni bilmem ne falan dersen olmaz. Bir de biz kadın yönetici bir ekibiz. Lütfen dikkatinizi çekiyorum Evet. yani. Bunun Bir aranızda işimize Kayserili yansıması var. Ve de bir Kayserili hem pasta şefimiz hem işletme yöneticimiz var yani. Kayserili akıllıdır. Evet şef, ne yapıyorsun bize? Bugün size sinkonta yapacağız. Sinkonta duyduk, evet, hastasıyım, çok severim. Girit işi ama burada da yapıyorlarmış. Evet, sinkonta yapıyoruz bugün. Bir ön pişirme yaptık sizler için. Sinkonta sini kelimesinden gelmiştir. Öyle Sini mi? ve kunta. Ha. Rum kökenli bir yemektir. Evet, tahmin ederim. Girit kökeni diyebilirim ben ama Evet. yanlış bir bilgi. İzmir ve çevresinde hala yapılıyor. Çok Girit göçmeni olduğu için burada Giritli Evet, biliyorsunuz. evet, doğrudur. Biz bunu yorumlayarak pişiriyoruz tabii. Orijinalinde sarımsak, soğan, bol zeytinyağı, salça da kullanırlar. Biz bu şekilde pişirmiyoruz. Yine sarımsak, bol zeytinyağı, soğan. Üzerine sarımsaklı yoğurt kullanırlar ya da tahin dökerler. Değişik versiyonları vardır. Biz bugün kök sebzelerden bir püre yapıyoruz altına. Bal kabağı var, kereviz var, Şunda mı? portakal suyu. Evet, bunda. Altında bu olacak. Yine karamelize soğanımız olacak. Üzerinde de bal kabağımız olacak. Harika. Şimdi bunu fırına giriyorum tekrar sizler için. Tamam. Tutmayacağım. Aldınız mı?
Ekmek ve pasta şefimiz Gamze Hanım, aynı zamanda Gamze Hanım. işletme müdürümüz. Gamze Hanım Kayseri'de olunca yıldız fazla ya. Ordinarius profesör. Profesör değil, ordinarius olarak düşüneceksiniz. Yani oranın mutfağı hani Antep mutfağı da tamam Uyaroğlu hastasıyız, Ege mutfağı ama Kayseri mutfağı dediğin zaman şöyle bir hazır ola geçmenin gerekir diye düşünüyorum. Nereden bilirim bunu? Şükriye Sicimoğlu'ndan bilirim. Sizin herhalde annenizde öyle bir Evet, yetenek bayağı. Annedir. Yani evet. Daha Şimdi- de babaannemler, babaanne öğretler. Evet, şimdi anlatın bakın ekmekleri nasıl yaptınız? Ekmeklerimizi mümkün olduğunca günlük yapıyoruz ama ekşi mayalı ekmekler 24 saat soğuk fermente oluyor. Bunlar ekşi mayalı ekmek. Şunlarla Ekşi mayalı ekmekleri de her zaman içeriklerini değiştiriyoruz. bakalım mı? Şu an maltunu buğdayın kavrulmuş halinden yapılan ve karamelize soğanla yaptığımız 24 Soğanla. Evet, 24 saat soğuk fermente beklettiğimiz bir ekmek. Kokusu çok güzel. Diğeri de öyle yumuşak bir ekmek. Onu da günlük yapıyoruz ve içerisinde tüm buğdayların olduğu bir ekmek. Hani keten tohumu, çekirdekler. Şundan. Evet. Susam, çörek otu birçok tohumlu barındıran bir ekmek. Onda da mümkün olduğunca çavdar unu ve sarı un kullanmaya dikkat ediyorum ben. Mısır var mı? Yok. Mısır yok. Onu zeytinyağına banmanız lazım Ayhan Bey. Sizin yağlar. Yani tabii ki bizim erken atak. Lezzeti arttırdığı için zeytinyağı ve tuz ekmekte olmazsa olmaz. Çok lezzetli. Kendi üretimimiz Urla'daki kendi ağaçlarımızdan bu senenin hasadı. Çok güzel. Şimdi sakın lokantaya gidince içerisine bunun balzamik falan koydurmayın. Sakın, yok öyle bir şey. Zeytinyağı ya böyle pardon Aynen. ya böyle ya hiç ya da hiç. Çok güzel oldu, bunu sevdim. Adı hiç. Ya böyle ya hiç. Teşekkür ediyorum. Sizden bu takdiri görmek benim için bir şeref. Ne mutlu. Bir işin doğrusu var, yanlışı var. Doğrusu içerisinde hani o daha iyi, o daha kötü arasında iş yapabiliriz, konuşabiliriz. Ama doğrusunu yapıyor olmak zaten yolu bitirdin demektir. Şimdi hanımefendi doğrusunu yapmış. Bunun daha iyisi var mı? Yok mu? Bilmem ne derece, kaç derece sıkmış, sabah mı sıkmış, öğlen sonra makinesiyle marka, hangi zeytini sıkmış. Onlar detaylar. Ama doğrusunu yaptığını hemen anlıyorum. Güzel ekmekleri birleşince olay, bakar mısınız? Bugün ormandan gelen, Bugün geldi. yenilebilen yabani otlar. Bizim mutfağımızın özeti bu ve ilham kaynağımız tabii ki zeytin ormanımız ama özünde Urla'nın geleneksel reçeteleri. Urla mutfağı zaten otlardan ibaret Otlardan. biliyorsunuz. İşte böyle. Ne yiyeceğiz? Bunun börek şeyimiz esin tamam. Yeşilleri kaynağı gördük. burası olan bir mutfağa giriş yapalım Tamam, izninizle. alalım. Tamam. Bir de sinkontayı bekliyoruz tabii aşağıda. Sinkonta yapıldı. Keyiften bekliyoruz sinkontayı. Bir şarap geldi. Foça karası. 24 ay mı dediniz fıçısı? Ama orma fena değil. Güzelmiş. Bu keşke bunu fıçıya 3 ay koysaydı, hiç koymadı. Çelikten merak ettim. Çelikten direkt verse tadını alsak. Fıçı biraz saklıyor tadı. Hakiki tadını almak için fıçısı şeysiz gelseydi, meşesiz çok severdim ama bunu da içeriz tabii. Yabancı şey değil. Reddetmeyiz. Çalış bakalım. Çok teşekkür ederiz Duygu Hanım. Ben teşekkür ederim. Harikasınız. Hoş geldin. Hoş bulduk efendim. Foça karası. Yoktur bunun arası. En iyisi bu. Güzel üzüm. Belli. Urla'mızın kadın şarap üreticilerinden. Öyle mi? Evet. Kim yapıyormuş şarabı? Ayda Hanım, Minayda Bağları. Ne güzel. Bravo. Tebrik ederim. Tepeli Evet. Tarabağı. Nasıl başlıyoruz efendim? Siz söyleyin. Hatta sizlerle başlayalım. ılık olan isterseniz kereviz lazanyasıyla Tamam. başlayalım. Şefimiz anlatsın, vegan mıyız, vejetaryen miyiz? Biz menüde çünkü vegan, vejetaryen opsiyonları her zaman belirtiyoruz. Bu vegan değil herhalde değil mi? Vejetaryen ama vegan olduğunuz takdirde vegan seçeneği de opsiyonu da var. Peynir koymuyoruz. Peynir, şunlar peynir mi? Şu sarılar peynir mi? Hayır değil. Üzerindeki peynir. Şu peynir. Evet. Şu kızaran. Bergama tulumu hastasıyım. Bergama tulumu hastasıyım. Bayılırım. Arasındakiler ne? Arasındakiler istiridye mantarı. Yine kerevizden bir sosumuz var içinde. Beşamel kıvamı. Nerede keremizin sosunuz? Aralarda, yaprakların arasında. Altında da yeşil elmalı bir sosumuz var. Asidik bir sos. Üzerinde de yine kereviz kıtılarımız var. Vay canına. Acırta suyundan. Tamam. İşte böyle sevgili dostlar. Keyfimiz yerinde. Duygu Hanım da hiç lokantasında az çoktur diye yiyoruz. Evet. Afiyet olsun. Ama az da değil. Malzemenin tazeliği, mevsimselliğine dayanan bir menü. Dolayısıyla çok malzemeyi ile oynamak, onu işlemek gereği duymadığımız reçeteler. O yüzden az çok. Süsleme yok. Malzemenin lezzetine ve tazeliğine güvendiğimiz, bir de Urla'nın zengin mutfak mirasına güvendiğimiz bir menü var.
Enteresan çiğ. Değişik ve lezzetli. Kereviz özellikle Evet. biraz yarı çiğ. Daha iyi olmuş tabii ki. Mantar güzel. Çok beğendim. Mantar da yakışmış. İçindeki sos da yakışmış. Ve üzerinde tabii bergamot tohum var. Şimdi dilerseniz soğutmadan ana yemeğimiz olan horoza geçelim. Horozun altında bir karnabahar, isli karnabahar püresi var. Urla'nın kınalı bamyalarından yapılmış bir turşu. Sosumuz acılı nar çektirmesi. Nar çektirmesi. Yapma ya. Acılı hem de. Vay canına. Kıtır otlar, yabani otlar var. Burada esas bomba da bu hiç zeytin ormanı salatası. İçerisinde Şu mu? doğadan toplanan sadece yabani otlardan oluşmuş. Manavdan, pazardan asla bulamayacağınız malzemelerden. Dağ çilekleriyle beraber. Bu nerede? Hiç salatası bunun adı. Zeytin ormanı turşu. Hiç zeytin ormanı salatası. Vay canına. Bu salatanın rengi ve tadı her gün değişiyor. Çünkü bize ormandan o gün ne gelirse. Ne verirse. Salatası, evet. Tam mevsimde. Buyurun soğutmadan. Evet. Ne yiyoruz onu söyleyin. Horoz diyoruz. Horoz. Evet. Yaklaşık 1-12 saat sous vide pişiriyoruz. Bayağı bizim bildiğimiz horoz değil mi? Evet, bildiğimiz horoz. Biraz soğumuş. Burada çok yaygın bir şey ama artık yapılmıyor. Eski bir yemek. Artık adaklık horoz adı altında sadece kesiyorlar ve pişiriyorlar. Yumuşaklığı biraz ama bilerek mi biraz sert? Soğudukça aslında Nasıl sertleşiyor. beklememesi gerekiyor. Biz öyle geç kaldık biraz. Yemeniz gerekiyor. Evet, geldi bizim meşhur sinkonta. Evet ustacığım şimdi bir servis yap bakalım. Hep ben başlıyorum, ayıp oluyor. İlk önce hanımlar başlar halbuki. Rica ederim, buyurun. Kendime şey hissediyorum böyle macho. Hanımdan önce yemek yiyen. Bizde büyük aile sofralarında önce Baba başlar. Evet. Tabii bizde de öyledir. Babam afiyet olsun der, ondan sonra başlar. aynen bizde önce dedeye servis yapılır, sonra babaya falan, öyle bir döngümüz var. Var bizde. Daha doğrusu servis hatırlamıyor musun? Baba başlar. Baba başlar demeden başlayamazsın yemeği. Tabii. Ama önce bir böyle bir erkeği Tabii. ağırlama, onu doyurma Baba da herhalde evin kurucu, o yemeği getiren. masaya sağlayan adam değil mi? Aynen. Yani saygıdan. Pişiren olmasa da sağlayan en azından. Supplier. Evet. Şu bizim güzel şarabımıza Evet gel efendim. tokuşturalım. Ay yeniden tokusu. Ne güzel, ne Harika. büyük zevk. Ilık servis ediyoruz biz Öyle mi? bunu antre tabağı olarak. Bunu yediğim kokoş arasında çok farklıydı sinkonta. Malzemelerin farklı işlenmiş hali, farklı bir sunum. İçerisinde greyfurt var, portakal var. Bambaşka bir şeydeyiz şu anda. Ama tabii etin memnunum. kaynağı sinkonta olan bir tabak. Memnunum. Memnunum hayatımdan. Afiyet olsun. Portakal geldi. Değişik tatlar çarpışıyor ağızda. Mesela portakal patladı şimdi çat. Sonra altta o soğanın karamelize tatlılığı. Toprağımız. Bizi özetleyen çok güzel bir tatlı. Dilerseniz zeytinyağıyla sunuyoruz. Zeytinyağıyla Sami mı Bey yiyeceğiz tabii? anlatsın tatlıyı. Zeytin ormanımızın toprağı dokusunda yoğun çikolata ve bereketini simgeleyen Çikolata. Ornunun çocuğu içerken asat natural sızma zeytinyağımız ve kendi üretimimiz seramik bir kapta çünkü az çoktur diyoruz efendim. Kapladı mı siz yaptınız? Doğadan topladığımız yenilebilen çiçekler ve otlar. Yap bakalım lütfen. Zeytinyağıyla yapıyoruz. Çiçeklerini sürüyoruz efendim. Ha. Sadece 3 malzeme var. O yüzden az çoktur. Çikolata, Tuz, tuz, zeytinyağı. zeytinyağı. Bu kırmızılar var. Onlar ne? Süsler mi onlar? Onlar yenilebiliyor. Hiçbir şey süs değil bizde. Tamamıyla yenilebilen küçük alıçlar onlar. Deli kızın saçı ve hayıt çiçekleri var. Biraz da lavanta çiçeği var. Karıştırın ve yiyin. Siz? Ben çok defa yedim efendim. Afiyet olsun Öyle mi? size tabii ki. Çok güzelmiş. Hakikaten. Az ve çok değil mi? Çok Evet, lezzetli. Hiç fazla kurcalamadan yapılmış. Bizim açıldığımız 2018 yılından beri sunduğumuz bir tatlı bu. Sevgili dostlar, bizden bu kadar. Duygu Hanım sağ olsun bizi misafir etti bu güzel mekanda. Güzel yedik, içtik. Güneş çok iyi batıyor. Sıcak da güzel geliyor. İnsanlar da geziyorlar. Şurada da bir kahve içelim, oradan gidelim. Duygu Hanımcığım, efendim çok teşekkür ederim. Ben teşekkür Harikasın. ederiz. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz benim. Hani akşam güneşi güzele gelir. Resimde görüldüğü gibi. Teşekkür ediyorum. Seninle 10 dakika. Ayhan Sıcımoğlu YouTube'da. Abone olun, isterseniz de olmayın ama izleyin.